Alap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan Kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang Martes po ngunyan, petsa 21 sa bulan kan Oktubre 2025. Ini po ang Bareta alas 12 sin kami ang sino magiging mga tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Glorian. Ako man po si Mardelot na hingiba. Henot sidelines na nirakulang mga bareta sa lado lokal. Klase ni mga aktibidad kan BU o klase asin aktibidad kan BU Olympics suspendido ngunyan aldaw. Katakod kan nangyaring insidente kasubanggi sa BU Hataw 2025. Legazpi PNP tinawan linaw na warang nagsabotay sa nangyaring insidente sa BU Hataw, Kasubanggi. Importansya kan resilience and sustainable practices sa agrikultura tinawanin doon ni Apao Provincial Agriculturist Cheryl Rebeta sa pagbukas kan Earth Forum Kasuhabon. 84 milyones pesos kantidad ng danyo sa sektor kan agrikultura dara kan Southwest Monsoon sa probinsya na erehistro kan Apao Bicol. Sa lado nasyonal, korupsyon sa gobyerno saro sa pangenot na pigaditan kan mga Pilipino sigon sa Okta Survey. Timing kan pag-inspeksyon kan DOH sa mga health facilities kwestiyon. DPWH naganda na ka mga kasong isasangat sa mga masunod daldaw may kinaraman sa flood control scandal. Nagkapirang reforma ka na hensya ipapautob. Nagkapirang legislador nagdulo kay Cardinal David asin nagkumpisal sa kinaimbeltuhan na anomalya. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump pinatanidan ng Hamas na ubuso ninda ini kapag nagsuway sa ceasefire deal. Sa laro kan Karawato Sports, Carlos Yulo laog na sa finals kan vault as in floor exercise kan 53rd FIG Artistic Gymnastics World Championships. Yan ang headlines lang sa detalles ng mga Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa detalles ng mga Bareta, katakod kan insidente ni mass hyperventilation sa Ginibong 2025 Bicol University Hataw, Kasubanggi, Oktubre 20. Pig-suspendir ngunyan aldaw ang gabos na kawat asin sports activities pati ng klase kang gabos na colleges asin units kan universidad. Basado sa ipinaluwas na abiso kang Bicol University ang suspensyon konsiderasyon sa emotional asin physical toll na dinarakan insidente sa miyembros kan universidad, partikular na ka mga estudyante. Katakod kini ang suspension man ang may kamautan na matawanin oras na makarecover ang mga estudyanteng naapektaran asin masimbagan ang institusyon na makapagpaabot man nin o kaya matugutan ang institusyon na makapagpaabot man magkakanigong tabang asin medical na asistensya. Katakod kini ang mga apektadong estudyante na naka-admit sa mga ospital asin mga outpatients aning mamonitor asin ipa-follow up kan University Health Service personnel. Pinagabisuhan man ang mga estudyante na naka-experience ng mga sintomas na magbisita sa UHS para sa magkakanigong medical na assessment asin asistensya. Pigsiguro man kan manamyento kan universidad na ipapaabot nindaan suporta asin asistensya sa kada estudyante na naapektaran kan insidente. Magirumduba na Kasubanggi pagbukas kan BU Olympics sa paginin BU Hataw, alagad dakol man ang mga estudyante na nagkadirismayo asin dinalagan sa ospital dara ka mga gender reveal smoke canisters na ginamit manta nagbabarayli ang mga partisipantes. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pigtawan linaw kan Legazpi City PNP na warang nagsabotay sa nangyaring insidente sa Ginibong Bicol University Hataw, Kasubanggi sa Albay Sports Complex. Sigon kay Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., ang aso na nagkausa kan pagkalibong, hyperventilation asin kadipisilan sa paghangos sa mga estudyante, ang hala isa smoke canisters na pigagamit sa mga gender reveal asin
o bago ini hali sa iba pang o bako ini hali sa iba pang paagi. Basado sa investigasyon kan pulisya bandang alas 7:15 nin pagkabanggi, kan mahiling kan sarong pulis ang sarong estudyante na naghali sa venue matapos na malibong asin madipisilan sa paghangos. Di na minuto matapos ini nagkapirang estudyante naman o nadismayo kung sa inahiling nindaan mahibog na aso sa grounds na nagkausanin zero visibility na maabot sa 2 minuto. Sigun kay Tapel, nasa sanggatos na estudyante ang nagka-eksperyensya yan magkakaparehong kamatayan kung sa ina sa 10 ambulansya ang nagtatarabang-tabang sa mga estudyante na maidaraan mga ini sa mga ospital sa Daraga Doctors Hospital, Ago General Hospital, Legazpi City Hospital, asin Bicol Regional Hospital and Medical Center. Katakot kay nipig kumpirmar kan mga autoridad na stable na ang mga estudyanteng idinara sa mga ospital. Mientras tanto, na-recover kan pulisya ang sarong quarter sack ning ginamit na smoke canisters hali sa venue na anparong kapareho kan gunpowder na pinagagamit sa fireworks. Binaluman na agaran kan DZGB News din pahayag ang manahamiento kan Bicol University halaga day mo na ini nagtaon nin pahayag dahil ang tamaawot mo na nindang matapos ang investigasyon sa insidente. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Pigtawan doon ni Albay Provincial Agriculture Office o APAO Provincial Agriculturist Miss Cheryl Rebecca na dakulang bagay ang resilience sa sustainable practices sa agrikultura, turismo sin salud para sa overall development ng probinsya. Ina ni pigirans kan opisyal na pagbukas kan Earth Kuya Bicol Agri-Aqua and Earth Forum kaswapon kung saan sigong pa sa iya ang Kusugan Albay nakasalalay sa pagkasararo kan komunidad asin kang gobyerno. Dagdag pa niya na agrikultura, salud asin turismo ang magkakakonektar na sektor na dapat na mas mapakusog para sa sustainableng futuro kan komunidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sobra 84.5 milyones pesos kantidad ng danyo sa sektor kan agrikultura dahilan kan southwest monsoon o habagat ngunya na taon ang nairehistro kan APAO sa probinsya ng Albay. Sigun ni kay Albay Assistant Provincial Agriculturist Daryl John Buen Consejo sa ginibong Agri Forum sa nagpapadagos na Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum kan DZGB kung sa inasa 2,645 na mga paraoman in paroy asin mais ang naapektaran ka nasabing maraot na panahon. Apera kay ni nairehistro man ang sobra 33.4 milyones pesos na income loss sa mga parasira sa probinsya. Katakod kay ni sobra 18.1 milyones pesos man ang iminalat na danyos kan pagrapado kan bagyong Opong sa lado kan agrikultura sa probinsya kung sa inasa 2,093 na mga paraoma ang naapektaran hali sa 10 lokal na gobyerno sa probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Sa iba pa niya itong baretang lokal, piglansar kan Department of Agrarian Reform o DAR Bicol ang 5 agro-enterprise o AE Learning Hubs na enot na sulamenteng pasilidad sa Bilog na Nasyon sa manibaybang parte kan Riyong Bicol. Ang AE Learning Hubs ang pig-establisar sa San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte, Legazpi City, Albay, Buhi, Camarines Sur, Bulan sa Usugan at Sindar Regional Office sa siyudad ng Legazpi. Ang nasabing hub, maserbing sustainability mechanism, kanahan siya na magtabang sa mga paraoma asin maikonektar, asin maisecure sa markets, asin masiguro ang padagos na operasyon kanapat na links SE or MM locations. Sa nasabing plataforma, availability an AE classroom para sa clustering as in microfinance learning, coaching conversations para sa guided assessments, AE virtual library as in e-basket, sarong virtual marketplace na pinagbibida ang mga lokal na produkto kan mga paraoma. Gadan ang mag-ama matapos na tigbason kan pamangkin kasuhapon sa kabubuldan kan Barangay Sula sa Bakakay, Albay. Basado sa entrevista kan DZGB News kay Bakakay PNP Chief Police Major Nino Aquiatan, ang mga biktima namidwid na sina Job Bas, 65 anyos, may agom asin paraoma, asin Jimmy Bas, 27 anyos, single, parasira, parehong residente kan Purok 2, Sitio Lipata, Barangay Sula, Bakakay, Albay. Namidwidan man ang suspect na si Romnick Bas, 25
anyos, single construction worker as in residente ka nasabing lugar. Bisigong sa impormasyon, bandang 1:42 sin pagkahapon, personal na nagbisita si Kennedy Bass sa Hepatura kan baka kay PNP na naghahagad din asistensya manungod sa insidente nin paninigbas sa lugar. Tulos man na nirespondihan kan pulisya ang insidente kung saan pag-abot sa lugar, nailing ang mga biktima parehong nakailata, duguan na may nagkapirang tinigbasan sa manibaybang parte kan sa indang lawas. Tulos manining idinara sa RHU Bakakay Albay, alagad idineklarar na dead on arrival kan attending physician. Sa ganibong follow-up investigation kan pulisya, napag-araman na nag-ugat ang insidente sa pag-aragawan nin lote. Nailing kan mga biktima na nagsasakat ninyog ang suspect sa pinag-iiriwala na daga, kun kaya sinaway ininin mahinahon kan mag-ama. Matapos ini nagkaigwanin pasimbagan ang duwa na nagresulta sa paninigbas kan suspect. Tulos man na nagkondisir nin hot pursuit operation ang baka kay PNP, kung saan tulos man na naarestar ang suspect sa sayang residensya as na-recover man ang patarom na ginamit sa krimen. Yan, estando sobra 2 milyon pesos na kantidad ng illegal na droga na kumpiskar kang pulisya sa ginibong buy-bust operation kasuhapon sa Daet Camarines Norte. Sigung kay Daet PNP Chief Police Lieutenant Colonel Charles De Leon, namidbidan ang suspetsado na si alias G, 37 anyos, residente ka na sabing lugar kung saan naaresta rin matapos na magpabakal ng illegal na droga sa undercover police operative asin na kumpiskar digdi ang 100 gramos nin pigtutubudan na shabu. Sa kunya nasa kustudya na kan Daet PNP ang suspect para sa magkakanigong dokumentasyon hampangon kani ang kasong pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pinamayuhan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Secretary Rex Gatchalian ang ceremonial turnover kan livelihood tools sa mga naapektaran na pamilya kan bagyong Opong sa Barangay Asid, Masbate, kasuhapon. Apera kay ni una i-distribute man ang seedlings as in livestock sa 50 na paraoma kan nasabing lugar. Siyon kay Gatchalian ang asistensya, mawat na makatabang sa mga paraoma sa pagtindog sa giraray kan sa indang buhay matapos ang nasabing kalamidad. Bagatugang primerang partiyan kasatuyang Bareta alas 12, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta nato sa lado nasyonal, ibang nasyon sports asin sa kamugtakan ng panahon, makalis lamang bukin. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na.
Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang iyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Sa barata niya to sa lado nasyonal, mas dakol na Pilipino ngunyan ang nahadit sa padagos na maiwasan na korupsyon sa gobyerno. Ina nagluwas sa pinakabagong tugon ng masa survey kan Okta Research para sa ikatulong quarter kan 2025. Sa tao naman ni kan mga isyong may kinaraman sa mga manamaliyang proyekto, sa tao man kan isyong may manungod sa mga manamaliyang proyekto kan gobyerno, partikular sa mga flood control projects. 1,200 na respondents na edad 18 anyos, ani napot kung ano ang tulong pangenot na isyong dapat aksyonan kan administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigun sa Oktay na ang pinakangalangkaw na level kan paggadit sa korupsyon na nairehistro sa primerong pagkakataon na naglaog ini sa top 5 sa national issues kan survey. Sigun sa Okta, inangan kabilugan na mantinidong pangenot na pigaditan ka mga Pilipino ang pagitaas kang presyo ng mga barakalo na sinundan ng korupsyon sa gobyerno, pagkakaigo rin abot kayang pagkaon, pasweldo ka mga obrero, asin pagkrear ng trabaho. Giniban survey poon September 25 sa Good 30 na asin may positive negative 4% margin of error sa 95% confidence level. Question ni Akbayan Party List Representative Chel Jokno kunata ngunyan sana nagkukondukta nin inspeksyon ang Department of Health o DOH sa mga health facilities. Sigun kay Jokno, nagluluwas na naghiro sana ang DOH matapos magluwas ang issue sa pigsasabing mga ghost o day nag-ooperate na mga super health centers o SHC. Payag ni Jokno nakatakod kan sa iyang post sa Facebook page kan video kung saan madadangog na sinabi ni Health Secretary Ted Herbosa na at least sindaan nag-expose asin bahala na ang LGU na magpaliwanag. Ipinunto ni Jokno na bilyones pesos na kwarta ka namamanuan ang ginastos sa nasabing proyekto kaya bilang due diligence dapat ka ito paginibukan DOH ang pag-inspeksyon. Lauban na sa mga masunod daw asin simana ang pagsangat pa ng dakol na kaso sa mga Department Public Works and Highways o DPWH officials asin mga kontraktor na involved sa korupsyon sa mga proyekto kanahensya. Inan siniguro ni DPWH Secretary Vince Dizon sa pagdangog kan Senado sa budget kanahensya para sa masunod na taon. Sigun kay Dizon, may mga piglatag na sindang major reforms sa DPWH asin kay banan na digdi ang dit na pagsangat ng kaso sa mga taga-ahensya asin iba pang kasabwat sa mga manumaliyang flood control projects. Enot na niyang sinangatan ng kaso ang mga opisyal kan DPWH Bulacan asin Oriental Mindoro na laom pa ang pagsangat ng kaso sa iba-ibang lugar sa Pilipinas sa mga masunod daw. Maabot man sa 12 kaso na iplantar kontra sa mga embolto sa bid rigging o mga embolto sa pagmanipular kan bidding process sa mga proyekto. Igwa naman nin sobra 20 na mga DPWH official ang inisyuhan ng show cause order asin nagpuon naman repasuhon ang human resource policies para sa mga pag-ako kan empleyado kung saan maagi ini o ang mga aplikante sa hararom na review.
Ibinulgar ni Cardinal Pablo Virgilio David na may nagkaperang mga lehislador ang nagdulok sa iya asin nagkumpisal na imbelto ang mga ini sa anomalya sa flood control projects. Sinabi kay ini na naghagad ang mga ini nin espiritual na giya dahil sa indang nagibo. Nagdagpakan CPCP President asin Caloocan Bishop na ang mga naimbelto na politiko grabe ang pagbasol. Dahil man na nagtaon ni anuman na pangaran ang kardinal basta sinabi kay ining hali sa Senado asin House of Representatives ang mga nagdulok sa iya. Gabos kan mga ini garong nagimata na asin nakukulugan naman dahil sa indang ginhawa. Nagigirong-duman na nagkaperang beses naman na nangapudan si David sa gobyerno na pakusugunan kampanya kaini laban sa korupsyon. Nagtagaman ng regulasyon ng Department of Trade and Industry o DTI para sa Christmas paroles. Sigon sa DTI, nasa standard poon sa paggibo, pagbugtak ng marhay, iyuan masiguro ng digta sa sinmatibay ang mga ini nagagamiton sa laog o luwas ng harong. Sinabi man ni Trade Secretary Cristina Roque na kamaubutan ka nasabing regulasyon tanganing magkaigwa ninda kalidad asin pwedeng ipabakal sa ibang nasyon. Paglilinaw ninda na voluntaryo asin bako sa pilitan, alagad may dakulang tabang ini sa mga nagigibo para maging makusog. Nagsumitir nin surat ang grupong Tindig Pilipinas sa opisina kan Office of the Ombudsman, partikular para kay Ombudsman Jesus Crispin Buying Rimulya. Sa surat na ipinadaras na nasabing opisyal, maabot nilang inganyaron ini para aksyonan o investigaran ang mga alegasyon na nakapalaman sa Articles of Impeachment na isinumitir kontra kay Vice President Sara Duterte. Magigirumduman na ini pigdeklarar na unconstitutional o bakong uyon sa konstitusyon kaniniluwas kan Korte Suprema ang desisyon kaini may kinaaraman sa impeachment. Kung kaya ang grupong Tindig Pilipinas pati na ang mga citizen complainants iyon nagdulok sa bagong designar na ombudsman. Tanganing hagadon ang sarong tulos na investigasyon may kinaaraman sa mga aligasyon. Dahil digdi na ninugan na nasabing grupo na dahil dapat ipag-itsyapwera na sana ang issue asin aligasyon na kinakaatubang ni Vice President Sara Duterte. Kung kaya siniguro mismo ni Ombudsman Jesus Crispin Rimulya na dahil niya gigilid ang mga aligasyon o issue ng korupsyon na pigtatapok kay Vice Presidente Duterte. Kasunod kan pagsumiter nin surat kan Tindig Pilipinas sa iyang opisina, papunan kaini ang fact-finding. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, pinatanidan ni US President Donald Trump na sa iyang uubuson ang Hamas kapag padagos na dahil nagsunod sa ceasefire deal ninda kan Israel. Kasunod ni sa pagsidlab si Giraray kang karribokan sa Gaza matapos na duwang soldados kan Israel ang nagadan kan Hamas militant group. Sa kanya nagtutubod si Trump na medyo nagsusunod na ang Hamas alagad kapag nagmatagas ang mga ini dahil maduwang isip na magsawsaw ini sa gyera. Piglinaw man ni US President na dahil sinda o dahil nilapit sa bayan ng Israel na lusubon ang Gaza sinsinda sana ang may sulamenteng may operasyon sa lugar. Sa lado kan Karawato Sports, laog na sa finals kan men's vault as in floor exercise sa 53rd FIG Artistic Gymnastic World Championships si Carlos Yulo na ginibo sa Jakarta, Indonesia. Igong average score ini sa 14.750 points si Yulo sa Subdivision 7 kan vault event. Maabot sa 476 na atleta ang nag-entra gikan sa 76 na nasyon. Sa primerong vault niya, nagrehistro siya ng 14.90 points at sa panduwang attempt, igwang 14.600 points na pighangaan kan mga naghiriling. Nag-ikaduwang pwesto si Arthur Daptian kan Armenia na igwang 14.566. Mantang nasa ikatulong pwesto si Nathan Chepurny kan Ukraine na igwang 14.316. Sa ibang event na floor exercise, nag-ikaduwa ni na igwang 14.560 points kung sa inakuha ni Jake Jarman ang Filipino-British gymnast mantang nasa pantulong pwesto si Cameron Nelson. May supisyente ng pahingalong niya si Yulo bago ang pagsabak niya sa finals kan floor sa Biyernes, mantang sa aldaw nin Sabado man ang finals kan vault event. Kasatuyang bareta sa siyensya at teknolohiya na imbento ang sarong brain-controlled prosthetic arm kung sa insaro ining advanced robotic limb na kayang maghiro basado sa signal hali sa utak kan nagagamit. Nagagana ini sa pagikan sa radit na sensors sa scalp
nerves o sa laog kan utak na na-detect ng electrical signals na pigoprodusir kapag nag-isip ang persona na hiroonan sa iyang kamot. Ang signals pinag-interpretar kan computer o AI system na nagpapadara ng command sa prosthetic arm na makapagpagibo ni mga paghiro arog kan gripping, lifting o ang pagbend o pagstiko kan siko. Sarong 39 anyos na ina na si Daisy Tak hali sa California, USA, ang nakakuha ng Guinness World Record para sa longest crocheted scarf by an individual. Ginibo niya ang sarong scarf na may laba na 981 feet and 11 inches, haros kasing laba o kasing halaba nin cruise ship. Nagpunan sa iyang proyekto kan Pebrero 2023, sarong taon matapos siyang makaupod din paggaganchilyo bilang paagi para mabawasan ang paggamit nin gadgets. Sobra sa $1,000 ang kantidad kanyar na ginamit kung sa'y nakaresbiwan siya nintabang asin donasyon hali sa mga kapamilya. Matapos na opisyal ng makuha ang titulo, pigdistribuir ni Daisy ang mga seksyon kan scarf bilang regalo donasyon asin isinubasta para sa man-iba-ibang charitable causes. Sa aldaw na ni Oktubre 21 kan taon 1964, guminibo nin Ligasia si Filipino boxer Anthony Villanueva matapos na makalaog sa finals kan featherweight division kan 1964 Tokyo Olympics asin nakapagsiguro kan pinakang-enot na Olympic silver medal kan Pilipinas. Ang 19-year-old na southpaw dinaog si American pre-competition favorite Charles Brown sa 4-1 decision sa semifinals na ginibo sa Korakuen Hall. Duwang aldaw matapos ang laban, Oktubre 23 kan taon 1964, nakampang ni Villanueva si Stapaskin kung saan ang sendang laban ang saro sa pinakang kontrobersyal na finals sa Olympic boxing history. Habang nga parahiling nagtutubod si Villanueva ang gana, halaga daw gini sa 3-2 split decision. Nagboto ang mga orado haling Italy, Lebanon at Tunisia pabor sa Soviet boxer. Halaga ng mga orado hali sa United Arab Republic asin Germany ang score ning pabor sa Filipino. Ang 7K crowd o 7,000 na crowd na o spectators nagkurahaw nin buo asin napilido ni Villanueva ang pigurahaw mantang pinagigibo ang medal awarding ceremony. Mga tugang yan na po ang kabilugan kasatuyang alas 12 mga bareta, tinipan na si kinarap sa DCGB News Base sa nakalihis na 6 oras. Kapaharang po kastong nakatuwang sa pagsurat ka mga bareta, si Nicole Ann Gloriani, Jenny Matthew Baleran, Kering Salado Technical, yan po dyan si Kuya Jun Apulis. Kapaharang po kang bilog ito, baka Mega Force Patrol, kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Mardela Dengiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta, ngunyan aldaw, ang tabayan ng